Tu penses que c'est juste du plaisir, mais au fond, tu sais que quelque chose te manque. Tu donnes ton corps, mais ton cœur reste vide. Chaque nuit, tu espères que ce sera différent, mais au matin, tu te sens encore plus seul qu'avant. Et si ton besoin d'amour te menait vers ceux qui ne savent pas t'aimer? Et si Dieu voyait ta douleur et venait te parler, là où personne ne le fait? Ce n'est pas un reproche, c'est une main tendue, un murmure du ciel dans le silence de ta chambre. Il ne veut pas que tu continues à te perdre pour te sentir exister. Il veut te restaurer, te montrer ce qu'est un amour qui ne part pas. Ce message pourrait changer ta vie, parce qu'il vient toucher l'endroit que tu caches depuis trop longtemps. Reste avec nous et n'oublie pas de t'abonner pour pouvoir revenir. Tu n'es pas venu ici par hasard. Tu es là parce que ton cœur a crié sans bruit, parce que tu t'es réveillé encore une fois, ce matin, avec ce vide collé au ventre. Tu pensais que cette nuit serait différente. Tu pensais que ces bras t'apporteraient enfin un peu de paix. Mais au lieu de la tendresse, tu n'as trouvé que le silence. Et maintenant, tu regardes le plafond, sans rien dire, mais ton âme hurle. Moi, je t'écoute. Je vois ce que personne ne voit. Je suis dans la pièce, même quand tu crois être seul. Je te vois quand tu fais semblant d'être fort, quand tu souris, quand tu plais aux autres. Et pourtant, tu rentres chez toi avec un vide qui n'a pas de nom. Tu couches avec eux, mais tu dors seul. Tu ris avec eux, mais ton rire est creux. Tu dis « ça va », mais tu t'effondres dès que la porte se referme. Ce que tu vis, ce n'est pas de l'amour, c'est un appel au secours. Je ne te condamne pas, je ne suis pas venu pour te juger, je suis venu te relever. Tu cherches dans les regards ce que moi seul peux te donner. Tu offres ton corps dans l'espoir qu'on remarque ton âme. Mais l'union physique sans union spirituelle, c'est une tempête qui emporte tout. Tu crois t'approcher, mais à l'intérieur, tu te perds encore plus. Tu voulais juste être vu, aimé, touché avec vérité. Mais il t'effleure sans jamais vraiment te connaître. Et chaque fois, tu te dis « plus jamais ». Et chaque fois, tu recommences, pas par vice, pas par perversité, mais parce que tu as mal, parce que tu as été brisé, parce que tu crois que c'est la seule façon d'exister. Tu veux sentir quelque chose, n'importe quoi, même si ça fait mal. Mais moi, je suis là, et je ne touche pas ton corps, je touche ton âme. Je viens pour restaurer ce qui a été souillé, pour rappeler à ton cœur qu'il n'a pas été créé pour se donner à ceux qui ne savent pas recevoir. Tu n'es pas un objet, tu n'es pas une échappatoire, tu es mon enfant, mon œuvre précieuse. Tu crois que c'est toi qui es sale, que tu as dépassé les limites, que tu ne peux plus revenir. Mais laisse-moi te dire la vérité, ce n'est pas ton péché qui t'éloigne de moi, c'est ta honte. Ce n'est pas moi qui t'ai tourné le dos. C'est toi qui n'oses plus me regarder. Pourtant, je suis resté, là, tout ce temps, à attendre que tu t'écroules dans mes bras, pas pour te faire la morale, mais pour que tu saches, enfin, ce que ça fait d'être aimé sans condition. Tu t'es habitué à donner, à tout donner, ton corps, ton énergie, ta tendresse, et tu reçois en retour des silences, des absences, des désirs sans engagement. On t'utilise, puis on t'oublie, on t'embrasse, puis on t'efface. Et dans le fond, tu le sais, mais tu préfères ça à la solitude. Tu crois que c'est mieux d'être touché sans amour que de ne pas être touché du tout. Mais moi, je veux te libérer de cette chaîne, car ce n'est pas la solitude qui tue,
C'est l'illusion d'être aimé alors qu'on est juste toléré. C'est la sensation d'être utile, mais jamais choisi. Tu mérites plus, et je suis prêt à t'en donner plus. Pas demain, pas dans 10 ans, maintenant. Arrête de croire que ton histoire est un désastre. Arrête de penser que tu es fichu, que tu as tout raté. Tu n'as pas gâché ta vie, tu as été blessé, tu as été mal guidé. Tu as juste cherché l'amour là où il ne peut pas naître, dans des lits froids, dans des étreintes pressées, dans des mots vides. Tu as mis ton cœur entre des mains qui n'avaient même pas les leurs guéris. Mais moi, je ne fais pas semblant. Je ne te touche pas pour prendre. Je te touche pour guérir. Mon enfant, combien de fois as-tu pleuré dans l'ombre en te disant « Pourquoi je fais ça ?» Combien de fois t'es-tu levé après avoir donné ton corps en ayant l'impression d'avoir perdu un morceau de toi-même? Combien de fois as-tu voulu arrêter, mais tu n'as pas su comment? Écris-le si tu veux, dis-le, libère-le. Je ne veux plus vivre comme ça, et je viendrai te sortir de cette dépendance affective, de cette chaîne invisible qui t'attache à des gens qui ne voient pas ta lumière. Je viendrai briser le cycle, pas pour te forcer à devenir meilleur, mais pour te montrer que tu l'as toujours été à mes yeux. Je vais te réapprendre à aimer ton propre regard. Je vais te rendre ta dignité, pas celle qu'on affiche, mais celle qui rayonne de l'intérieur. Tu crois que tu dois réparer quelque chose pour venir à moi, mais moi, je veux que tu viennes briser. C'est dans tes ruines que je bâtis le plus beau des temples. Tu n'as pas à faire le ménage avant d'ouvrir la porte. Tu n'as qu'à me laisser rentrer. Ce n'est pas un hasard si tu entends ces mots maintenant. Ce n'est pas un script, ce n'est pas un texte. C'est une invitation du ciel vers ton cœur. Alors écoute, mon enfant. Ce que tu vis n'est pas ton destin. Tu veux la suite? Je t'ai vu ce soir-là, quand tu as dit oui alors que tout ton être criait non. Tu n'avais pas envie, tu n'étais pas prêt, mais tu l'as fait quand même, par peur de décevoir, par habitude, parce qu'au fond, tu avais plus peur d'être abandonné que d'être blessé. Alors tu t'es trahi, encore une fois, et en quittant cet endroit, tu t'es juré que ce serait la dernière. Mais le vide est revenu. Et tu sais pourquoi? Parce que ce que ton cœur cherche, ce n'est pas un corps chaud, c'est un regard vrai, un silence habité, un amour qui reste, un amour qui guérit. Tu as tellement donné sans recevoir, tellement aimé sans retour. Tu as ouvert des portes à des gens qui n'ont rien fait d'autre que salir ton intimité. Mais ce n'est pas toi le problème. Ce n'est pas ton corps le coupable. Ce n'est pas ton besoin d'amour qui est une faiblesse. C'est juste que personne ne t'a jamais appris à aimer sans te sacrifier. Moi, je veux t'apprendre ça. Tu ne seras plus un corps alloué pour avoir un peu de tendresse. Tu ne quémanderas plus l'attention de ceux qui ne connaissent même pas ton vrai prénom. Tu ne te perdras plus dans des bras inconnus, espérant qu'au fond d'eux, il y ait un miracle. Car moi, je suis ce miracle. Je suis celui qui t'aime même quand tu ne t'aimes plus. Je suis celui qui voit ton âme même quand tu la caches sous 10 couches de maquillage, de charme, de bravade, de silence. Je suis celui qui vient frapper à la porte quand tous les autres sont partis. Et je suis celui qui ne part jamais. Tu n'as pas besoin d'être parfait, ni sobre, ni religieux, ni fort. Tu n'as pas besoin de redevenir digne. Tu l'es déjà. Tu l'as toujours été. Même dans tes nuits les plus sales, même dans tes pensées les plus sombres, même dans cet instant précis où tu doutes encore de mes paroles. Moi, je n'ai jamais cessé de te désirer. Pas ton corps,
mais ton cœur. Tu crois que tu es devenu insensible, mais c'est faux. Tu ressens tellement que tu as tout anesthésié. Tu as fermé les vannes pour ne plus souffrir. Et maintenant, même le beau ne t'atteint plus. Tu entends des compliments, mais tu n'y crois pas. On te dit que tu es important, mais tu souris sans répondre. Tu vis avec un mur autour de toi, et ce mur t'étouffe autant qu'il te protège. Mais je suis celui qui traverse les murs. Tu veux savoir ce que c'est que d'être libre? C'est se réveiller un matin sans honte. C'est regarder dans le miroir et ne pas baisser les yeux. C'est respirer sans se demander qui va encore te quitter. C'est vivre sans avoir à te donner pour être accepté. Et cette liberté, je peux te l'offrir. Mais il faut que tu ouvres ta main. Il faut que tu me rendes cette fausse sécurité, ces liaisons qui n'en sont pas. Il faut que tu acceptes de me dire la vérité. Je n'en peux plus. Et crois-moi, cette phrase-là vaut plus que toutes les prières, parce qu'elle vient de ton ventre, pas de tes lèvres, parce qu'elle est vraie, crue, blessée, mais vraie. Et moi, je bâtis seulement sur la vérité. Je ne veux plus que tu sois dévoré de l'intérieur. Je ne veux plus que tu te demandes pourquoi tu n'es jamais assez. Tu l'es, tu es assez. Tu as été façonné par mes mains, pas pour être consommé, mais pour être honoré. Ton corps est un sanctuaire, pas un terrain de passage. Ton âme est une œuvre d'art, pas une marchandise. Et ceux qui t'ont réduit à une fonction, un rôle, un plaisir momentané, je les vois, je les aime, oui, mais je ne les laisse pas impunis, pas avec toi. Toi, je t'ai choisi, depuis le commencement. Je t'ai formé avec patience. Je t'ai réservé pour une relation qui ne ressemble à rien de ce que tu as connu. Je t'ai protégé même quand tu croyais que je t'avais oublié. Parce que l'amour véritable protège, ne force pas, n'utilise pas, il guérit. Et tu peux encore tout recommencer. Tu n'es pas trop loin, tu n'es pas trop brisé, tu n'es pas foutu. Ce ne sont que des mots semés par ceux qui ne connaissaient pas ta valeur. Moi, je connais ta valeur, et elle n'a pas bougé, même si tu t'es vendu au rabais, même si tu as laissé ton cœur dans des lits qui n'étaient pas faits pour lui, même si tu as cru que c'était ça l'amour. L'amour, c'est moi. Je suis la réponse que tu cherches dans les bras d'un autre. Je suis ce que tu voulais ressentir quand tu fermais les yeux, fort pour oublier que tu n'étais pas aimé. Je suis la chaleur qui ne brûle pas, le regard qui ne juge pas, la présence qui reste, même quand tu n'as plus rien à donner. Mon enfant, si tu savais à quel point tu es proche de ta délivrance, tu n'as pas besoin de me convaincre, je sais tout, les détails, les noms, les lieux, les pensées. Je sais ce que tu ressens après, ce vide, cette honte qui t'enveloppe comme une couverture froide, ce goût d'avoir donné trop, pour trop peu. Je sais que tu veux t'en sortir, mais tu ne sais plus comment. Alors tu restes là, paralysé, comme englué dans une vie que tu ne reconnais même plus. Mais moi, je suis venu pour ça, pour les cœurs cassés, pour les âmes fatiguées, pour ceux qui n'ont plus de mots, plus de force, plus d'envie. Je suis venu pour toi. Oui, toi, pas celui que tu fais semblant d'être, pas celle que tu affiches sur les réseaux. Toi, tel le que tu es. En ce moment précis, je ne suis pas choqué par ton histoire. Je ne suis pas écœuré par tes erreurs. Je ne suis pas fatigué de tes rechutes. Je suis celui qui revient, encore et encore, frapper doucement à la porte de ton cœur. Pas pour t'accuser, pour t'inviter à rentrer à la maison, parce que tu es en exil
exilé de toi-même. Tu as fui ta propre vérité. Tu t'es caché derrière des habits, des rires, des performances. Mais à l'intérieur, tu t'es perdu. Tu ne te reconnais plus. Tu ne sais même plus ce que tu aimes vraiment. Tu fais ce qu'on attend de toi. Tu donnes ce qu'on réclame. Mais qui prend soin de toi? Qui te protège? Qui te dit la vérité sans vouloir te posséder? Moi. Je ne prends pas. Je donne la paix, la vraie, celle qui n'a pas besoin d'anesthésiant, celle qui ne dépend pas d'un autre corps pour exister, celle qui te rend à toi-même. Tu n'as pas besoin de tout comprendre maintenant. Tu n'as même pas besoin de promettre que tu ne tomberas plus. Tu n'as qu'à dire « aide-moi » et tu verras ce que je suis capable de faire avec un simple soupir du cœur. Tu n'as pas été créé pour cette répétition d'étreintes vides. Tu n'as pas été façonné pour être collectionné, oublié, comparé, échangé. Tu es unique, tu es sacré, tu es une maison vivante, pas un hôtel passager. Je t'ai conçu pour l'amour qui reste, pas pour le désir qui passe. Et tu sais quoi? Cet amour, je l'ai déjà préparé pour toi. Oui, quelqu'un existe, quelqu'un qui ne te touchera pas par pulsion, mais par révérence. Quelqu'un qui ne cherchera pas à t'avoir, mais à te connaître. Quelqu'un qui ne te fuira pas quand il verra tes fissures, mais qui saura que c'est par là que passe la lumière. Mais avant de le ou la rencontrer, il faut que tu me rencontres, car si tu ne me laisses pas guérir ton cœur maintenant, tu risques de reproduire encore, de chercher en eux ce que je veux poser en toi. Car nul humain ne peut remplir ce vide. Ce n'est pas leur faute. Ce n'est pas la tienne. C'est une réalité. Il n'y a que moi qui puisse habiter le silence de ton âme sans l'envahir. Tu crois que je vais te forcer à tout quitter? Non, ce n'est pas ma manière. Je te tends la main, et si tu la prends, on commencera. Ensemble, lentement, un pas après l'autre. Je t'enseignerai à respirer, à t'écouter, à vivre sans compulsion, à dire non, à dire oui pour de vrai. Pas par peur, ni pour plaire, ni pour combler. Tu apprendras à être seul sans être vide, à t'habiter sans avoir besoin d'un autre pour exister, à goûter à une paix qui ne s'achète pas. Tu n'auras plus besoin de séduire pour exister. Tu n'auras plus besoin de cacher tes failles, car celui qui me laisse entrer devient solide de l'intérieur. Et alors, seulement alors, tu pourras aimer librement, sans peur, sans dépendance, sans masque, avec courage, avec joie. Mais tout commence par ce moment, par ce oui silencieux dans ton âme, ce frisson d'espoir que tu ressens, là, maintenant. Ne l'ignore pas, ce n'est pas ton imagination, c'est ma voix, c'est mon souffle, c'est mon amour qui traverse l'écran et qui te dit « Tu n'es pas trop loin, tu es juste à un pas ». Dis-le si tu veux, en commentaire, en silence, en pleurant, en tremblant. Je veux sortir de cette nuit. Et moi, je viens. Tout de suite, je suis là. Et je ne bouge pas. Tu peux pleurer, tu peux trembler, tu peux avoir honte. Mais moi, je reste. Je ne suis pas comme eux. Je ne t'effleure pas pour te consommer. Je viens pour t'envelopper, te restaurer, te relever. Ce que tu vis n'est pas une condamnation, c'est une invitation. Tu n'as pas besoin de tout effacer. Tu n'as pas besoin d'oublier ton passé pour marcher avec moi. Je prends tout, même les souvenirs que tu évites, même les sensations qui reviennent la nuit, même ces images que tu n'as jamais osé raconter. Je les connais, je les porte avec toi,
et je veux les transformer, pas d'un coup, pas à coup de miracles spectaculaires, mais doucement, par l'amour, par la vérité, par la constance. Car vois-tu, ce qui t'a blessé, ce n'est pas juste l'acte, c'est l'absence de sens. C'est cette impression d'être pris, puis oublié, d'être utilisé comme un refuge, puis rejeté comme un poids. Et cette répétition a fini par modeler ton regard sur toi-même. Tu ne sais même plus ce que ça veut dire être respecté, être attendu, être choisi. Mais moi, je t'ai attendu toute ta vie. Je t'ai choisi depuis l'origine du monde. Je n'ai jamais détourné les yeux, même quand tu t'enfonçais, même quand tu croyais que je t'avais abandonné. J'étais là, derrière chaque décision, à murmurer « Reviens ». Et chaque fois que ton cœur s'est brisé, je l'ai ramassé sans que tu le saches. Tu veux savoir ce que je vois quand je te regarde? Pas un pécheur sexuel, pas une femme perdue, pas un homme faible, je vois un enfant, le mien. Un être magnifique, conçu pour l'amour éternel. Et mon rêve, c'est de te voir marcher librement, sans chaîne, sans rôles à jouer, sans peur d'être abandonné si tu arrêtes de séduire. Tu n'as pas été créé pour ça. Tu n'es pas une série de nuits, une suite d'adieux, un décor jetable dans l'histoire de quelqu'un d'autre. Tu es un commencement, tu es un monde, tu es une lumière que je veux rallumer. Mais il faut que tu me laisses entrer, pas dans ton agenda, pas dans ton dimanche, dans ta chambre, dans ton lit vide, dans ta solitude, dans ta honte, dans cette partie de toi que même tes amis ne connaissent pas. Tu veux commencer? Alors fais-le avec moi. Ce soir, avant de dormir, ne cherche pas un autre corps, ne cherche pas un autre écran. Prends une respiration, ferme les yeux et dis « Seigneur, viens, je t'ouvre tout, même ce que j'ai caché toute ma vie, et je viendrai, pas avec des reproches, avec ma paix, une paix que tu n'as jamais goûtée, une paix qui ne dépend de rien, ni de qui tu plais, ni de ce que tu fais, ni de si tu tombes encore. Parce que même si tu tombes, je te relèverai encore. Ce n'est pas ta perfection qui me touche, c'est ton désir de te relever, c'est ton honnêteté, c'est ta soif de quelque chose de vrai, et ce quelque chose, c'est moi. Je vais t'apprendre à respirer autrement, à désirer autrement, à aimer autrement. Tu vas redécouvrir ton propre corps comme un sanctuaire. Tu vas apprendre à dire non. Tu vas apprendre à attendre, non pas par peur du péché, mais par amour de toi, de moi, de l'autre. Tu vas te préparer à aimer en vérité, et quand l'amour viendra, le vrai, celui que j'ai préparé, tu sauras. Tu ne fuiras pas, tu ne supplieras pas, tu ne te perdras pas. Tu accueilleras cette personne, les yeux grands ouverts, le cœur déjà guéri. Mais d'abord, repose-toi. Tu n'as pas à lutter ce soir. Tu n'as plus besoin de chercher. Ce que tu attendais, t'as trouvé. Je suis là. Et je ne partirai plus. Tu peux maintenant écrire si ton cœur te le permet. Je ne suis plus seul. Dieu est avec moi. Et partage ce message à quelqu'un qui vit dans le silence. Parce que ce n'est pas la fin. C'est le début de ton retour. Et je t'attendais toujours.